Jangan lupa ya di like, subscribe, comment, and share. Wah, yang lama nih gue baru keluar. Wah, pada kangen ya sama gua. Ayo tebak siapa gua. Yang pasti bukan Doraemon atau Pikachu. Kolor hijau. Wah. Coba deh gua lawak dulu kampung sebelah nyari empuan. Wah, ucuk dicinta ulan pun tiba itu ada empuan. Oh, Rizka. Rizka! Eh buset, lu. Ada apa, Dek Cindy? Atuh capek ngasuh apa? Lu napas entar di teng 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 teng. Iya, kaki gua pada kekapalan, Cindy. Aduh. Iya, Woi, kita ini ya mangkal dari beduk maghrib sampai jam 12 kagak ada yang melarang kita. Ini laki-laki zaman sekarang pada jual mahal ya, Jeng. Kesel gua. Gua udah pasang pantat pengen mau kayak gini, konek-konek Iya. pasang merek 3.500 nggak ada yang nyolek. Ih, si Rizka bisa ya. Lu paling bisa. Ih, bagaimana Nih, nih kita Jeng, nih Jeng, perabotan gue tuh apa para kendor. Nih, asal Jeng Rizka tahu ya. Nih Eke dandan dari buduk maghrib apa buduk subuh. Ini dandan nih muka Eke dempul-dempulin. Eke plur, Eke aci, ini Ada yang nyolek. Kagak ada makanya. Aduh, Atau mending-mending gua tadi yang ada yang nyerepet-nyerepet. Ini lelaki. Ah, badan. Aduh. Iya. Gimana ini kita ya? Aduh, pegel hati. Nggak laku sama sekali. Bayar kontrakan besok gimana ya? Ah, udah gampang lah. Kita jual-jual perabotan dulu. Oke. Aduh. Dari body-bodinya mah, udah grepek gitu. Cakep nih. Coba longok dikit lah. Wah, ah, ah, ah. Neng, mojok ya sama Bang Ijo. Jeng, Jeng, sepertinya ada yang menggodakan kita ya. Iya, udah kita kasih dua ekor satu harga. Pokoknya ini kalau sama Eke ya, Hah? Eke kasih gratis plus bonus, udah merak-merakan dah terserah dia. Pasar malam. Ayolah. Kali di mbak. Boleh. Boleh. Ayo bang. Buset, mumpung jadi-jadian. Wah, bang gratis bang. Tolong, tolong. Aduh, rezeki kita hilang, rezeki numpuk. Aduh, perabotan gue berosot lagi. Aduh, sial perempuan. Gua kira cakep, gua sampai lupa hilang sih. Aduh, dasar perempuan jadi-jadian. Aduh, aduh. Aduh, Apa bos? Gua empat ngeliat muka-muka lo semua kagak ada semangatnya. Ih, semangat, Bos. Bosnya semangat juga dong. Aduh, emang lu pada ini pada nggak dengar kita ditantangin sama kampung sebelah. Dengar, Bos. Terus persiapannya apa? Ih, tenang, Bos. Gue punya wapak. Gue mau diapain nggak bakalan Terus? bergerak. Yakin lo? Iya. Lah terserah dah, yang penting gua kagak mau tahu. Yang penting kita harus menang kali ini. Emang wapak lu di mana, Kom? Itu yang diikat di pinggang. Woi, itu mah angkin buat orang bunting. Itu angkin. Iya. Waduh, nantangin tuh anak kampung sebelah. Dikiranya kita takut apa? Ah, kaki lu kenapa, Melak? Begitu, kesemutan gua, Kom. Wah, gua kira Lu emosi. bisa aja. Udah tenang, tenang. Jangan pada takut. Gua udah bawa tongkat warisan dari kakek gua. Jangan bercanda lo. Kali ini kita mesti menang. Iya, ini warisan tongkat sakti. Ya, Lah, terserah lu dah. Jalan-jalan nemu benang. Cakep. Pokoknya jangan takut, kita pasti menang. Nah, itu baru semangat Bos, namanya. bos. Gua demen nih. Kayaknya anak kampung sebelah no lagi nyamar no. Mana yang bener lo? Oh no, bener itu mah anak kampung sebelah nyamar. Ayo kita gebukin yuk. Kita habisin yuk, bener. Ayo hajar, ayo. Oh ini dia, yo. Hajar. Ayo. Wah. Terus terus, biar sama bapak dulur. Terus, terus hajar terus. Kejar. Bos kita mana ini? Waduh, menyerang mah batang hidung. Wah, halo. Woi, bos. Waduh. Nih, lu gua tanya semuanya. Udah pada siap belum lu? Siap, Bos. Oh, lu deh, kelewat gua. Sorry bos, semangat. Gua tanya lagi nih. Lu semua udah pada siap belum? Siap bos. Wah, gua udah berjasa. Nih, kampung kita mau serang. Sama anak kampung sebelah. Balo, Kagak terima gua. Bagai pentolan di mari. Hajar bos. Ya, malah gua udah. Aduh. Kelewat bos. Aduh, ya, aduh. Makanya bos kalau badan cengkring jangan begitu. Waduh. Bos lu ini, Ampura, pentolan bos. di mari pentolannya. Iya bos, sip. Woi, Emang lu loncong Nih, sama lu. bos. Pelok. Ih. Persiapan lu apa? Ih, gua mah udah siap jasa, Bos. Nih, tuh lihat tuh tenaga gua tuh. Udah Gua demen yang banyak. begini. Woi, lu garong. Apa? Gue nggak percuma bos, dari siang udah latihan liat badan gua. Wadah iya, demen nih gua nih. Aku sebelah sama kecil. Ede, mantap. Lu apa? Jangan kalah berapa gue yang ngono. Waduh, Cimande Cikuruk gua satuin bos. Dari satu dalam waktu. Waduh. Gua demen tuh. Oh, udah jangan takut bos, Iya. udah. Pokoknya kampung kita jangan sampai kalah. Kampung sebelah kita injek-injek, oke? Siap, Bos. Bos, bos. Injek, injek. Emang nandur. Waduh, lu mah. Jangan malu gua apa? Canda bos, kita semangat. Hajar bos. Buset. Halo, gua main nyerender dulu, pegal gua. Waduh. Udah. Kenapa bos? Ini tiang siapa yang mindahin? Ya. Lah, itu, Bos. Dah. Udah bos, bagaimana nih rencana kita nih bos? Ya tungguin aja tuh dia tuh sampai datang. Ya lu mau pasang kuda-kuda. Iya, pasang gigi, Buset. mau kopling. Aduh, Bos, bos. Waduh. Kayaknya ono ada anak kampung sebelah ono romana mata-mata no kayaknya no. Nyamar dia no kayaknya. Bener lu. Di. Cih, iya, Bos. No, no. Oh. Wadah iya. Udah, iya tuh. Hajar. Ayo, jadi, hajar. Wah, nak lu. Tungguin. Habisin. Anak kampung sebelah. Lo, Woi, temu di mari lu ya. udah lu kampung sebelah, nyerah. Udah nyerah. Ada juga lu yang nyerah. Nih, temen lu pada lecek gua gebukin. Ini juga barusan digebukin di kampung gua. Lah, Halo, Ini siapa? halo. Gua bukan temen lu. Bukan juga temen lu. siapa lu? Gua setan kolor hijau. Kabur! Aduh, percuma lu pada takut. Muka gua udah pada pecok begini. Aduh.